Зуркиев Ахмед Хожаевич ву. 1939 год рождения ву со. Ӏела-Юьртахь вина а ву со, кху Ӏела-Юьртара ара а даьхна дӀа а дохуьйтина тхо. Цу хенахь и дӀо тхан юьртара БисултановгӀар болччохь колхоз конюшни хилла. Цу конюшни дӀа а бигина нах, юьртара нах цига дӀа а гулбина, тӀедогӀуш ло долуш, гоьллелц хотталахь бераш карахь долу зударий болуш, делкъан халлаца цу чохь дахкийна. ТӀаккха цигара дойлчи тӀе машенаш а лаьхкина, до Лахнойре дӀадигна тхо. Цигаш хуьлу Теркал дехьа даьхна, паром цигахь хилла дехьа догӀуш. Цигаш хуьлу дехьа а даьхна, Наурский районера и товарный вагонаш чу а доьхкина, бежний санна. Цу чу а доьхкина, дӀадигна тхо, сенга дуьгу а ца хууш, мичахь дуьгу а ца хууш. ДӀакхачча хуур ду-кх мича кхаьчча а. ТӀаккха иштта дӀадуьгуш, ах баттахь иштта сов дӀаихна. ДӀакхаьчча цигахь станция Петухово бохуш цхьа юьрт хилла, железнодорожный. Цу железнодорожный станцехь охьадаьхчи, цхьа 130 километров гена цхьа декъаза юьрт дигна тхо салазаш тӀехь. Говраш йоцуш, серчий тӀехь доьзна, мила дала дохкуш шийла ма ю, цу Казахстанехь шийла яра чӀогӀа март баттахь тӀехь. Иштта хала Делан бале дӀакхаьчча, тӀаккха массо а дӀай-схьай дӀадоькъуш дара нах. Тхан юьртара цхьа пхи-ялх цӀа нисделлера цу тхо дехачу Екатериновка бохучу юьртахь. Цу юьртахь тхо цхьана метташкана цӀа чу нисдинера. И сий доцуш метташка яра и, ян бехк бацара цуьнан бан. ХӀунда аьлча шена а хаза чохь Ӏен меттиг боцуш йолу цунна, лартӀа цӀа а доцуш йолу цунна тхо пхи-ялх саг чу ваьлча, хала ма ду, тхо кхаба а, ша кхаба а. Иштта хала-м дара цунна, делахь тхуна и хала зуда хетара-кх, хӀунда аьлча тхайна доцучу таронан. Иштта цу чохь и март бутт дӀа ма баьллинехь, бай тӀехь хӀара готан царний бӀаьлаш даьхна, уьш кибарчигаш санна вуха а дина, царех цӀа а дина, тхайне чудевлира тхо Ӏадвалале. Ненахой суьйлий бара хӀокху юьртара. Тхан нена, тхан ден ненан вашас, Жаммарза хилла цуьнан цӀе. Цо тхан цӀахь бисина етт дӀа а боьхкина, тхуна тӀе ахча даийтина хилла. Иштта цунах тхан чуьра цхьа а вала а ца леш, шиъ тӀе а кхеташ, юха цӀа а дирзина тхо. ТӀаккха цу хенахь мацалла буц яа а йой, беста а бестийна, яхлачу хенахь цхьа а вала а ца леш, кӀелхьардевлла цӀа даьхкина тхо. Ӏедало тхуна я кхо уьстагӀ беза хьуна, я шинара деза хьуна. ТӀаккха шинара ийцира тхан дас, тхуна шура хилийта, етт хилийта аьлла. Иштта цунах хӀума а хилла, иштта тӀаккха тхан да колхозан жа тӀе балха а вахана, чабан а вахана. ТӀаккха цигахь хала Делан балица 47-й год кхаччалц цигахь Ӏийра тхо, Северный Казахстан ю и. ТӀаккха цигара дойду тхо, до Карагандинский области дӀадахара. ТӀаккха цигахь тхан да угольщик вара, железнодорожный яра и станци. Железнодорожный станци йолчу цигахь тхан да угольщик балха вахара. И болх хӀун болх бара, паровозашна тӀе кӀор буттуш болх бара и. Цигахь и болх беш Ӏаш, тӀаккха тхан да ца могуш хилла, со висара балха ваха везаш. Со сайн 10 шо ма кхаччана, со 39-й год ву, 49-й года со нехан эсий бахьагаш яжо аравелира 10 шо бен сайн доццушехь. ТӀаккха и болх беш, 53-й год кхаччалц бира ас и болх. ТӀаккха 53-й года цхьана дӀовшийн хӀумано къовза а вина цара ност, цунах хилла ву со астагӀа. Железнодорожный яра больница. Железнодорожный больнице лоьро, железнодорожный станцехь волу начальнике телефон тоьхна: «Немедленно приготовьте паровоз и двухосный маленький вагон. Караганда вига везаш ву, тяжело больной ву», аьлла. Цо тӀаккха сайнне цхьа паровоз белла, сайнне жима вагон елла. Цу тӀе а хаийна ваьккхина со, вадийна со, 250 километров генахь яра Караганда тхуна. Цига вадийна железнодорожный областной больнице чу а воьссира со. Цигахь лоьраша чӀогӀа дика а хьовзара. Цул тӀе враг народа вара со цу хенахь. ТӀаккха а лоьраша дика хьовзара. Цу хенахь цхьа а сом ца дехара лоьраша. Дика а хьовзара. 11 июня дарий со цига вигнарг, юха 12 сентября кхо бутт цигахь баьккхина цӀа веара со. Иштта гӀоле хилла, хӀетахь дуьйна хӀинца иштта паргӀат ву со. Юха тӀаккха ишколе лела а дацара, да, именно вечерний школе лелаш. Тхуна разрешенеш йоькъуш шарвара Гайрбеков Муслим бохуш цигахь. ТӀаккха цо массарна а елла валара, ца валара кхин. ТӀаккха тхуна ца кхаьчнера разрешени. Тхайна разрешени ца кхаьччехьа, тхо къайлаха дойда цӀа даьхкара. Караганда Минводы лелаш самолёт дара, цу тӀе а хевшина дойда цхьанний ца хоуьйтуш цӀа даьхкара тхо. Тхан керта ю-яц хьажа ваханера, тхан лаьттина меттиг бацара, барзий бай, цӀа лаьттина меттиг цхьа барзий бай, хӀума а яцара. Тхо, тхан ден-ненахой суьйлий бу, кхузахь бу уьш хӀинца а Ӏаш. Цара тхо принимать дира дика, чӀогӀа а деш, дика принимать дира. Шайн цӀенош дойла а доццушехь, шаьш хӀун ю, дойла а доцуш цӀа чу дӀа а бахана, шаьш чохь Ӏан долу цӀа тхуна хьаделира суьйлаша. Ӏадаккха аьлла шайна, тхайна Ӏадаккхийта. Иштта цара а принимать дира тхо дика. Со цӀа ма кхаьччинехьа совхозе бежий ваханера, 1 март ду, бӀаьстала герга а яхана аьлла. ТӀаккха цу хенахьа со бежий вахча и Ӏа дахдели, чӀогӀа а дахлуш. Високосный год дара и, цундела дахделлера Ӏа, март баттахь ло дӀа ца долуш дара. Иштта и хало яйра ас цига бежехь. Юха со цигара ваьлча, бежий со дӀаваьлча, со Горгорский торговле балха а вахара со. Торговая организацехь бара ас 5-6 шарахь болх. Юха цигара ваьлча, цӀа а веана, кху совхозехь бина 33 шарахь болх. Иштта теккха-кх ас хан.